Leḥbab, azul akk fell-awen, ssarameɣ ncallah bxir i tellam, ssarameɣ ncallah ça va akk i tettilim. Donc acḥal agi ur d-uɣaleɣ s la vidéo tajdiṭ. Donc semḥet-iyi-tt akk a wigad i yi-iḥemmlen. Comme d'habitude, ad d-nini amuḍin ad t-icfu Rebbi ncallah. Win ihelken ad t-icfu Rebbi, win yesɛan aɣbel ad t-ifru Rebbi ncallah, win yemmuten ad t-yerḥem Rebbi ncallah. Ssawaḍeɣ sslam akk i wigad i yi-iḥemmlen. Donc ass-agi uɣaleɣ-awen-d s yiwen usefru nniḍen, u même temps d-mleɣ anamek-is d acu lmeɛna-s, parce que asefru d lemɛun. Donc kul akupli yesɛa lmeɛna n tagla-s, parce que gar usefru d usefru yettili, yezmer gar les couplets-nni, tlata lacṭar-nni, i s-qqaren s taɛrabt ṣṣadr d lɛaǧez-nni, yezmer tlata-nni d imezwura, tlata-nni ineggura, mačči kif kif ara d-asen, mačči kif kif yiwen n sujet. Donc ass-agi-nni bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ, ad wen-d-awiɣ yiwen usefru, ad wen-t-id-sfehmeɣ akupli ddaw ukupli. Donc bismillah, atan ad wen-t-id-awiɣ, ssarameɣ ncallah d win yellan di lxaṭer-nwen. S'il vous plaît, xemmet-aɣ-d abonné, xemmet-aɣ-d j'aime, xemmet-aɣ-d commentaire yelhan pour l'encouragement. Win ur nezmir ara encourager, ur d-ixeddem ara, mačči bessif ɛlih. Donc ssarameɣ ncallah d win ara yellan di lxaṭer-nwen. Slet-d i usefru-agi mliḥ. Nniɣ-as ma yella lǧib-ik yeččur, medden akk ad ak-sqizziben, ad ak-d-ssishilen lumuṛ. Kul ass fell-ak ad d-sseqsayen, w'ur nesɛi meskin meḥqur, nekren-t ula d atmaten. Donc ma yella lǧib-ik yeččur, ad k-sqizziben medden, ilmend lǧib-nni-inek imi yeččur, f ayen i k-sqizziben medden, ad k-d-ssishilen lumuṛ. Ad wen-d-fkeɣ l'exemple, nqulu zeɛma meskin aẓawali ires f lmecquq. Aẓawali win ur nesɛi wara, ires f lmecquq ɣer wayetma-s, ires f lmecquq ɣer, ulamma ɣer lwaldin. Sauf tayemmat. Ala tayemmat, parce que tayemmat tesɛu neɣ ur tesɛu wara, d mmi-s n tasa-s, parce que yeffeɣ-d akken i d-yeffeɣ uẓawali, i d-yeffeɣ umerkanti deg tyemmat. Donc wagi d ayen i ketben Rebbi sebḥanu. Ad ssishilen lumuṛ. Tsemma ɣas yexdem ayen n diri, ɣas yexdem icellef-d fell-asen, ad ssishilen lumuṛ. Ma iɣab fell-as ad sseqsayen. W'ur nesɛi meskin meḥqur, nekren-t ula d atmaten. Donc aẓawali-nni meskin mu yesɛi wara meḥqur, nekren-t ula d atmaten, ula d wigad n tɣerɣert. Parce que anda i d-tettas tiyita, tettas-d deg tɣerɣert, tettas-d deg iẓuran. Lekteb ad k-d-yini wabɛaḍ inker-iyi, neɣ yewwet-iyi, neɣ iḥqer-iyi uberrani, aberrani ur yeẓri wara, ur yeẓri wara le point faible-ik anda llant. Par contre win n daxel yettɛaci yid-k, d netta ara k-yewten. Tiyita tettas-d deg win n daxel, mačči deg win n berra. Truḥ ar uẓawali ar umerkanti. Donc ad wen-d-rnuɣ wis sin, nniɣ-as win yesɛan yezdi lqedd-is, medden akk ɣer tama-s. Win yesɛan yezdi lqedd-is, medden akk ɣer tama-s. Ɣas deg leḥram i yeččur lǧib-is. Ɣas deg leḥram i yeččur lǧib-is, anda iruḥ leɛbad akk d ayla-s. Yuɛer uẓawali lehlak-is, texla ula d lǧanaza-s. Donc win yesɛan yezdi lqedd-is, win yesɛan akken umerkanti-nni iteddu s nnefxa. Medden akk ɣer tama-s, ma yeɣli ad d-llan akk medden ar ɣur-s. Ɣas deg leḥram i yeččur lǧib-is, ɣas deg wayen n diri. Donc ccaṭer-agi-nni, neɣ amek i s-qqaren akupli-agi ɣer lemmas, uɣaleɣ-d ar teḥlalt neɣ ar teḥramt. Ɣas ma deg leḥram i yeččur lǧib-is, idrimen i yesɛa akken, ɣas ma deg leḥram. Ma anda iruḥ, leɛbad akk d ayla-s. Yettɣiḍ uẓawali lehlak-is, tiyita-nni i s-yersen akken i uẓawali. Parce que dagi d ayen ɛnan idrimen. Yettɣiḍ uẓawali lehlak-is, texla ula d lǧanaza-s. Ssarameɣ ncallah tfehmem-d ayen tebɣam, ayen bɣiɣ ad d-ssawḍeɣ. Ssarameɣ ncallah asefru-agi d win yellan di lxaṭer-nwen. S'il vous plaît, ma tpartajim, fi laman ar tvidyut nniḍen. Encouragez-aɣ tura cwiṭ.